imetlusväärsed ja et tõeliselt imetlusväärsed. No, mul ei ole lihtsalt sõnu nägemaks, mida te olete suutnud teha. Muidugi te peate Miljat väga hoidma ja talle head soovima, et alati on tõesti, et head asjad sünnivad siis, kui keegi peab neid eest, teeb seda südamega ja siin on näha, et kaks asjad. Nimi on õige ja inimene tege südamega tüüd. Võru keelen on kimme püteldatud asja. Ja siis tahtsin seda ütelda, et ma mõtlesin, et mis ma täna siia kaasa võtan. On jõuluaeg, kingituste tegemine. Aga ma lihtsalt ütlen seda, et otse liin linnavalitsusega on avatud. Et kui teil on mingi hea idee uueks aastaks, siis eks Milja võtab ühendust. Aitäh! Ongi meil üks hea emotsioon, üks rõõmus meel, et me tahame jälle kokku tulla ja jälle koos olla ja et see meid tervendab ja saadab meid veel palju aastaid. Et ma arvan, et olulisem on kõik asjad, mis meil jõudnud on. Kõik ilusti. Ja soovingi teile tõesti hästi ilusad jõuluaega koos peredega ja tundke endast rõõmu ja oma lähedastest. Ja see härrasmees ütles väga õiged sõnad. Kui oled piil on hää, siis on süa terve ja elad kaua. Kõik ja kõik ilusad teile. Aitäh! Ma olen natuke tõbinen, et ma väga vabame teile. Eeles see külme, sest külme rindame. Aga kui aga mul väga hää miil siin olla, et kui ma siia lavaga taade ka, siis jummal, siin on nii palju rõõmu. Nii palju emotsiooni, kõik nagu taas midagi teeta. Aga te olete ka aasta jooksul ikkagi väga palju teinud. Ja muidugi Eno Miljale, kes on meil ka nüüd uus juhatuse liige, tal on nüüd koormus natuke rohkem. Et ikkagi ma usun, et teie juhatuse liikmed, et sa oskad delegeerida oma ülesande, sa vaata. Nad tahavad kõik midagi teha. Kus kõik keda ma olen siin teatud või näita? Ma ei usu, et keegi ära võtta. Mingi üles on. Need tuleb osata delegeerida. Nii et teie ühing on meie kojas üks kõige aktiivsemaid ühinguid. Oi. Kevart tuli juba. Linnud juba laulavad. Ja kui on mälumäng, teie võtate, ühingust on kaks võistkonda. Meil on üks veel võistkond, Ratastuli klubi, mida juhin ka mina, on ka kaks võistkonda. Nii et ma arvan, et järgmine aasta tuleb teid neli võistkonda. Et mälumängurid olete hästi tublid ja mul on väga hea meel. Ma olen seda mälumängu viinud aastaid, kui ma siia ette tulin. Ma ei küsi raskeid asju. Ma küsin, mida me Võru linnast peaksime teadma. Mida me peaksime ajaloost teadma. Mida on huvitav teada. Ma ei küsi midagi sellist, mis on entsüklopeediline raske asja. Need on nii lihtsalt küsimused, et pärast kuulevad vastust. Jumal, miks ma ei tulnud selle peale. Ma tean, mida asja. Lihtsalt on vaja meelde tuleta. Ja ma väga loodan järgmine aasta, et teie ridadest tuleb ka neli võistkond, aga kaks tuleb kinni. See on miljardi saadu. Ja koja poolt soovin ma teile, nagu jõuluaeg on praegu. Mõnusad jõuluaeg. Ma usun, et teil on kõikidel omaksed, tuttavad. Ma ei tea, palju teid üksi on kodusistud. Nii et märkame neid inimesi, kes on meie kõrval, meie koridoris, naabri heite või vanahemrad. Kui ta elab üksi, käime ka tema juures. Viime kas või ühe appelsini või ühe õunatanne. Nii et tal oleks ka jõulud. Ja muidugi südame sõrgad, et teie südamed lööksid kogu aeg. Mitte nad ei jätaks vahele. Ja palju
jõudu ja tervist teile kõigile ja mõnusat pidupäeva!